Diamond Festival। 1 ফেব্রুয়ারি থেকে 28শে ফেব্রুয়ারি পর্যন্ত ধামাকা অফার। হীরের গয়নার মজুরিতে 75% ছাড়, সাথে হীরের মূল্যে অতিরিক্ত 5% ছাড়। পুরনো সোনা ও হীরের গয়নায় পাচ্ছেন 100% এক্সচেঞ্জ ভ্যালু। সোনা ও রূপোর গয়নার মজুরিতে 20% ছাড়। পরীক্ষিত গ্রহরত্নের মূল্যে 20% ছাড়। প্রতি গয়নার ক্রয়ে রয়েছে নিশ্চিত উপহার। এই বিশেষ অফার চলবে রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারির প্রতিটি শাখায়। উষা বাজার, আগরতলা, ধর্মনগর, বিলোনিয়া, উদয়পুর এবং পোলো সেন্ট্রাল মল, আগরতলা। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, সবার সাদর আমন্ত্রণ। প্রিয় ধর্মনগরবাসী, উত্তর ত্রিপুরার অন্যতম বৃহত্তম জুয়েলারি শোরুম আপনাদের প্রিয় রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি আসছে নতুন রূপে, নতুন ঠিকানায়, কালীবাড়ি রোড, ধর্মনগরে। হ্যাঁ, এবার ধর্মনগরে খুলছে প্রায় 2000 স্কোয়ার ফুটের চমৎকার বিশাল নতুন শোরুম। শুভ উদ্বোধন 15ই ডিসেম্বর 2025। শুভ উদ্বোধনী অফার, প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার কেনাকাটায় 700 টাকা ছাড়, হীরের গয়নার মজুরিতে সম্পূর্ণ 100% ছাড়, রূপোর গয়নার মজুরিতে 20% ছাড়। এতেই শেষ নয়, প্রতিদিন লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে জিতে নিন 30টি মাইক্রো ওভেন। প্রতিটি কেনাকাটায় রয়েছে নিশ্চিত উপহার, আর থাকছে ফ্রি জ্যোতিষী পরিষেবা। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, ধর্মনগর, কালীবাড়ি road, power house quarter complex. সবার সাদর আমন্ত্রণ। Khulumkha, ang Suparna Jamatia, norok jotono no lamsogo chini tabuksuk jorani Kokborok koktwmao. Puilano phaidi nailaiyano tinini koktwma bokhorokrok. TTAADC haphangni luajijakma bai Maharani Gamaria amchaio kaisa pandani bisingtwi Maharani Sudaksini mungwi kwtal community hall ni holongthai kaijakha TTAADC CEM Purna Chandra Jamatia ni yagromwi. Manjakha EM Kamal Koloi, Jamatia hoda okrano khobwi tei kubuni adongrok. Ambasa mondolni luajijakma bai Demdum Kochusora amchaio khlaijakha BJP ni kaisa lukuthum panda. Manjakha BJP ni haste tangphang Bipin Debbarma, ex MP Rebati Tripura, Ambasa mondol achukphang Ajoy Adhikari no khobwi tei kubuni adongrok. Koktisal hor kuthugo Belbar BC amchaini Mangkalta Chomoni TSR camp ganao tongmani khungtham phalnok hor khamwi thapla sakha. Abo hai patimungni koktwma mankha hwnkheno tangsalo patimung thaibo thangwi sogwikha MDC Ganesh Debbarma. Tangsalo huijak koktwmani bisingtwi Mungiakami rail station o checking khlaiwi manjakha 10 kg sidi kwran. Manjakmani sidi kwranni hathio hathidor 1 lakh rangmari hai hwnwi no sakha Mungiakami thanani OC Sonesh Debbarma. Paithago patimungo kwrwngjak khoroknwino arrest khlaikha Mungiakami thanani police. Tripura Football Association ni acknowledgement manwi phainai TFA ni luajijakma bai C Division Football Tournament o thwngnani thangwi tongo TTAADC ni football team. Tangsalo kaisa kokthum panda khlaiwi o kokno sakha EM Sunil Debbarma. Amchaini MLA eba Montri Pranajit Singha Roy ni luajijakma bai Tepania RD block amchaio dalbidal development ni samung homung khlaijagwi tongkha hwnwi sakha Tepania Gram Panchayat ni Pradhan Ranjan Sharma. Tabuk koktwma sukrubwi. TTAADC haphangni luajijakma bai Maharani Gamaria amchaio kaisa pandani bisingtwi Maharani Sudaksini mungwi kwtal community hall ni holongthai kaijakha TTAADC CEM Purna Chandra Jamatia ni yagromwi. Manjakha EM Kamal Koloi, Jamatia hoda okrano khobwi tei kubuni adongrok. Kami amchaini lukurokni kokno uansukwi TTAADC haphangni bwkhaktwi swnamjagwi tongo dal bidal development ni samung humung. Abo hai kheno dal bidal kami amchaio swnamjagwi tongo kwtal community hall. Tangsalo kaisa pandani bisingtwi Maharani Gamari amchaio TTAADC haphangni luajijakma bai Maharani Sudaksina mungwi kwtal community hall ni holongthai kaijakha. Asolo TTAADC ni CEM Purna Chandra Jamatia ni yagromwi kaijakha a kwtal community hall ni holongthai. Aboni yagulo pandao kok sanani thangwi TTAADC ni CEM Purna Chandra Jamatia sakha, o kwtal community hall swnamthani 4 crore rang mari hai swbaijakhana hwnwi. A salo kok sanani thangwi teibo sakha, phan kwrwi twtwi phano, biyalni bisingtwi phano lukurokni kokno uansugwi abo hai khe samung bwtang yago naharjakha hwnwi. Naharmung kaisano chwng chini itihas, chwng bahai khe phainai generation rokno muitok khairwnani tei chini culture tradition chwng bahai khe promote khainani. Karon chwng kwbangma cultural perform khaini bagwi chini hall kwrwi, nok kwrwi chini amchaio. Bono naharwino chwng joto community no no, Jamatia ni wngthung, Debbarma wngthung, Tripura, Riyang, omo hai khe chwng alada alada community no chwng community hall tangnani bagwi chini ADC ni hoite chwng rokha. Bumung bo jani ja borokni muchuktwi khaikha, Molsom rok borokni Aipa community hall banokha, nini Inpoi banokha, Chakma rok borokni banokha, omo hai khe jotono jani ja history no teibo bwskango tobonani bagwi jani ja bumung rwui borok community hall ni mung pharkha. Hingkhe chwng chini TTAADC ni nahormung omono je chini kwmai thangjak laibuma rokno chwng kiphilwi tobowi haini hai chwng muitok khairwi chini generation rokno bwskang agorwnani. Tini chini fund shortage, rang kwrwi, hai phano chwng chini Tiprasani hamkhraini bagwi chwng samung tangnai hinkhe puila o community base chwng develop ma khainai. Karon chini community rok strong kwrwi hinkha hinkhe chwng bwskango agok maya khanai. Chwng agi rogo nukjago chini hoda okra wngthung, nini moyal panchayat wngthung, luku chowdhury wngthung, aswk value rwjaya. Gram panchayat ni, village committee ni chairman, member borokno se value rwjago. Phiyaba chwng borokno promote khaikha, borokno sonman rwkha, respect khaikha, tabuk chwng jepha jagao no chini hoda okra, chini somajpoti, karbari phangkha, borokno chwng bwskango front o rwui jekunu samung kaham tangnani yapri seo. Tini bo chwng chini hoda okra rokno songwi no chwng oro jaga samung kaham tangnani yapri seo. Total project cost wngkha 4 crore, oro jaga o 500 seated ni kaisa community hall wngnai. Joto community ni bagwi no 4 koti, 4 koti khe project cost romjakha. O salni panda TTAADC ni CEM Purna Chandra Jamatia no karwi bo manjakha Maharani Sudaksina Bwrwi Bodol ni achukphang tei tangphang khoroknwi hoda okra Biprahari Jamatia tei Molindra Mohan Jamatia, Gumoti Zonal Joint Chairman Lathindra Jamatia no khobwi tei kubun adongrok. Maharani simi boyarni kokthum Chini Khorang. Ambasa mondolni luajijakma bai Demdum Kochusora amchaio khlaijakha BJP ni kaisa lukuthum panda. Manjakha BJP ni haste tangphang Bipin Debbarma, ex MP Rebati Tripura, Ambasa mondol achukphang Ajoy Adhikari no khobwi tei kubun adongrok. Bwskango ADC chongbari, aboni bagwino salbrum brumno hasteni dalbidal kami amchaio thangwi thwngkwrwng bodolni juda juda samung humung khlaijagwi tongo. Abo hai kheno BJP Ambasa mondolni luajijakma bai Demdum Kochusora amchaio khlaijakha BJP ni kaisa lukuthum panda. O pandao kok sanani thangwi BJP ni haste tangphang Bipin Debbarma sakha, swkangni jorao CPIM 25 years thokogwi chakha, bisiba romwi thokogwi tongkha Tipra Motha. Borok Tiprasa rokni hamkhrai naiya hwnwi. Tiprasa rokni hamkhrai nai wngkha BJP haphang, abo hai hwnwi no sakha BJP ni haste tangphang Bipin Debbarma. बोलो भारत माता की, भारत माता की, BJP, BJP, Narendra Modi, Narendra Modi, Nitin Nabin, Nitin Nabin, Professor Doctor Manik Saha, Professor Doctor Manik Saha, Rajib Bhattacharya, Rajib Bhattacharya, Ambassa Mondol, Ambassa Mondol, Bande, Bande! Bank swnamwi chwngno sudo chini bokhorokno phali chanani. O phali chanai master manokha o Rajbarini sodosyo. Bokhorok phal phali chao, abar kap kabwi Facebook o phai mukti khiklai kok sao. Ang proshno khlai tini media ni madhyome, nwng jodi Tiprasa jatini party hwnkhe nini dolo tini tamoni kubuni bosong borok. Karon chwng Bharatiya Janata Party chwng saimano, chwng sabka saath, sabka vikas, sabka vishwas, sabka prayas. Chini mul montro o, aboni bagwi chini dolo Hindu, Muslim, Christian, Jain, Buddha joto dhormoni borokno tongo. Chini dolo wanjwi bo tongo, Thuruksa bo tongo, Tiprasa bo tongo, joto borokno tongo. Obai khai chini borokno bibranto thokai tongo. Karon chini borokno thokai mang, thokai mang, sara jibon rajniti khlai thangna bagwi je chokranto choli tongo, chwng aboni joggo jawab rina nangnai. Norok ribainai de takhuk bukhuk, ribainai de 2026 o? আপনারা কি এবার যখন আপনাদের এলাকার মধ্যে তিপ্রা মথার নেতারা আসবেন, তাদেরকে প্রশ্ন করবেন, আপনারা দল তো শুধু তিপ্রাসার জন্য, এখন দেখি আপনাদের দলে বাঙালিও আছেন, মুসলিমও আছেন, ঠিক আছে, ভালো কথা, একটা পার্টিতে আসতেই পারে, নিতেই পারে, কিন্তু আপনার পার্টিতে দেখা গেল শুধু তিপ্রাসার জন্য দাবি। আপনি তো দিল্লির লগে চুক্তি করছেন তিপ্রাসার জন্য, আমার বাঙালি ভাইদের জন্য, মুসলিমদের জন্য কি দাবি রেখেছেন আপনার দিল্লিতে? কি দাবি রাখলেন তাদের জন্য? আপনার পার্টির মধ্যে কি নাই কিছু? Aboni bagwi o 2026 ni nirbachono o elakani borokno ang koboknai, chwng tai ta thokaijak sidi, jati bumung rinai, chwngno CPM 25 bochor thokaikha, Tipra Motha 5 bochor thokaijakha, o 5 bochorni pore tei ta thokaijak si takhuk tei bukhuk. Karon norokni vote, norokni odhikar, norok vote riwi BJP sorkar tongo de, norok prokrito bhabe jodi kebo development khaima kha khai, ekmatro Bharatiya Janata Party, ekmatro BJP sorkar, ekmatro Modi Manik Saha ji netritwe o. Karon Modi Manik Saha ji ekmatro bikolpo lama je chini borokno bachinani ADC, non ADC, prottekta jagano development khaina bagwi. Khajani takhuk tei bukhuk song, chwng belai uanama singcha. Buino agi thokai thokai hinwi khwnao, tabole raja proja rokno thokai tongo. Raja proja rok thokai kangkai, chini borok bo jaga thangsinai, norokno sadi. Chini borok tabukbo onek jon borok raja maharaja kai biswas khlaio. Je borokno biswas khaio, borok se tabuk thokai chai tongo. Je borok regional party khaina chini borok bagwi lorai khaika, chini borok kok thaisa bo saimaya. Jagadish Debbarma, Bijoy Rangkhol, o bai khe kwbangma. Chini borok chini jati dophani bagwi lorai khai thanai rok, chini borok bo chup mangwi thangkha, saboni bagwi chup mangkha, o Pradyut Babuni bagwi chup mangkha. Tamoni bagwi chup mang ong? Karon o jaga bini kok simi cholo. Khumulwngni development ni rang, Shillong o tongwi building tisanani. Khumulwngni development ni rang, Dubai o berainani, America o berainani, London o berainani, o jaga se o rang khorok songwi tongo. Chini borokni bagwi o elaka o norokni MDC no swngdi, o elakani MDC bo ta 5 bosoro 5 bar de phaikha o elaka o, norok proshno khlaidi, 5 bar de phaikha o elaka o. Norok bo obostha o tongkha, norok bagwi twi de nang, nok de nang, current de nang, school de nang, kuno kisu de nang, phano phaikha. Norok nukha o 5 bosoro, আপনারা কি দেখেছেন এই 5 বছরে আপনাদের এমডিসি কে? কেউ দেখেছেন? একবারও দেখেছেন? যদি প্রমাণ থাকে দেখান। Ekta bo proman kwrwi, o 5 bosoro, 5 din bo phaijakya, 5 bar bo phaijakya, 5 second bo phaijakya. Abo se, abo vote ni rajniti ni bagwi, election bwskang kaino bwskango, lupepe mwkhra hai khe nukjak phainai. Abo hai kheno CPIM ni haste tangphang Jitendra Chaudhury tei Radhacharan Debbarma ni samung humungno twiwi bo kok sakha BJP ni haste tangphang Bipin Debbarma. Jutar mala kani berai ridi, 5 bosor norok chehra bo jagai ni swngdi. Tiprasa elaka o twi kwrwi, nok kwrwi, current kwrwi, masa mani tongmani norok nukya de. Ar aboni sathe sathe Jiten Chaudhury bai Radhacharan borok khai kuno kaj kwrwi. Actually borok kaj kwrwi tabuk. Radhacharan bai Jiten Chaudhury ni khai tabuk mela masa asugwi thampui rwna sara kuno kam kwrwi kha. O para rogo jodi kuno kisa samung tongkha khai, norokni ha tamnani rok bolong hoknani rok tongkha khai, mela masa khobor rinai Jiten Chaudhury bai Radhacharan no bolong hok ridi. Tore to, bolong hor jani to hokai sadi ang mondol president bai oro block chairperson tongo, borokno sai kwlangnai. CPM rokni kuno kaj nai, CPM er ekhono kuno kaj nai, tala oi melar mathe bose masi mosa marteche. আমি মন্ডল সভাপতি এবং মাননীয় চেয়ারপারসনকে বলবো, যদি এই এলাকার মধ্যে কোনো কাজ টাজ থাকে, জঙ্গল কাটা বা মাটি কাটার, এটা ওই জিতেন বাবু আর রামচরণ বাবুকে খবর দিবেন। তারা বর্তমানে কোনো কাজ নেই, দিশাহীন। Bo tabuk bortomane dishahin. CPM agami 50 bosoro o Tripura o tei phailiya. Ang nono poriskar sai khlaio, agami 50 bochore CPM কে আর দূরবীন দিয়েও দেখা যাবে না। ময়দানে থাকবো BJP. Poddo phul sara jibon tongwi thanai o Tripura o. Aboni bagwi chwng o ADC o jesa khai phano chini bororokno ma buchuknai, chini bororok jara lama kwrwi himwi tongo, jesa khai phano chwng poddo phulno ADC o sorkar ma tubunai. BJP no ekmatro prokrito chini bagwi unnayonni bagwi uansuknai. Modi ji Manik Saha ji no uansuknai chini bagwi sothik bhabe chwng development kisi twlangna bagwi. Ang tei bisi kok saliya, chini kwcham MP tongo, bo teibo nangmani kok nokni gana sai khwnanai. Ang ani oro ma pha soman tongnai ang kaisa no kok sai kwlangnai. আপনাদের কাছে আমার একটাই আবেদন থাকবেন, এইবার এই 2026-এর যে এডিসি নির্বাচন, এই নির্বাচনে আপনারা বিজেপিকে একবার সুযোগ দিবেন এডিসির মধ্যে কাজ করার জন্য। দেখবেন আপনারা কোনো আন্দোলন করতে হবে না, কোনো দাবি দাওয়ার জন্য কোনো মন্ত্রীর কাছে যেতে হবে না। আমরা ফার্স্ট প্রায়োরিটি বেসিসে এডিসি এলাকার জাতি জনজাতি সবাইকে আমরা সবকা সাথ সবকা বিকাশের মাধ্যমে আপনাদেরকে ফার্স্ট প্রায়োরিটি বেসিসে আমাদের প্রথম থাকবেন বেকারদের জন্য আমরা কর্মসংস্থানের ব্যবস্থা করা, যাদের বাড়ি ঘর নেই তাদেরকে বাড়ি ঘর দেওয়া, আপনার এলাকার মধ্যে ভালো স্কুল যাতে আপনার ছেলে মেয়ে পড়াশোনা করতে পারে তার জন্য আমরা English medium school প্রদান করা। এইরকম ভাবে আমাদের ফার্স্ট প্রায়োরিটি বেসিসে আপনাদের এলাকাতে যেখানে রাস্তা নেই, জল নেই, সবকিছু আমাদের ফার্স্ট প্রায়োরিটি বেসিসে আমাদের কাজ থাকবে। আপনাদের কাছে আমার একটাই আবেদন, আপনারা আর ভুল পথে যাবেন না। আপনারা সঠিক দিশায় নরেন্দ্র মোদীজি এবং মানিক সাহাজির হাত ধরবেন। আপনাদের প্রকৃতভাবে যদি কেউ ডেভেলপমেন্ট মানে করতে পারে, সেটা হলো ভারতীয় জনতা পার্টি, সেটা হলো মোদী মানিক সাহাজি। A salni pandao manjakha BJP ni haste tangphang Bipin Debbarma, ex MP Rebati Tripura, Ambassa Mondol achukphang Ajoy Adhikari no khobwi tei kubuni adongrok. Ambassa ni simi Amit ni kokthum, Chini Khorang. Koktisal hor kuthugo Belbar bisi amchaini Mangkanta Chomoni TSR camp ganao tongmani khungtham phalnok hor khamwi thapla sakha. Abo hai patimungni koktwma mankha hwnkheno tangsalo patimung thaibo thangwi sogwikha MDC Ganesh Debbarma. Patimung twi koktwmani bisingtwi saimankha koktisal hor kuthugo Belbari bisi amchaini Mangkanta Chomoni TSR camp ganao tongmani phalnogo achomsa hor chwlai basamani koktwma mankha. A patimungno khamwi thapla sakha khungtham phalnok. Phiyaba tamoni bagwi basakha hor chwlai abono twi mungsa saimani hwnwi sakha phalnokni nokphangrok. Hor khamani patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha fire service ni adongrok. Paithago fire service ni adongrokni chubachu bai yaphao phaikha hor chwlai. Abo chwngbo saimanya, horo prai 2ta somoi TSR thang saikha. Nogo thangwi saio. Nogo thangwi saikha, hwnkhe ringkha borok ringmani borok bati thang maliya, hwnkhe chwngbo chuak kebo kalmani ba. Wasa sigima ba chuak nungnai rok chwngna hwnwi basa jakliya. Phila sodoka ting pang thom jora ba 2ta bo. Hwnkhe bo bachai maliya ta. Olo sijawi thangmani dukan la aglaksa laksa hwnkhe phaikha phaimani. Odek khamkha ta. Dukano ara hamno mutai sa kwrwi kha. Habwi maliya ta odek khamkha. Khamwi se, tobo ang habwi, jungsa nai mani habwi no. Sakong fuse rok karna hwnwi kari maliya ta. Manwi rok kaisa bo kari narwk maliya. Manwi narwk maliya. Bwswk malwngni khamkhano khoti wngkhana? Male prai 10, 8 lakh hai tong ta mane. Mal tisajak. Thanda mane. Nini fridge, fridge, o, tam mani thanda rok tong narwkjak. Bobo hai rok uansuk je dukan khamani, nakhe bui soksa o kono kelankiri rok ni thamo nakhe. Nuk phaimo to hor bachajak hwnkhe. Dukan tei na kan. Chini dukan ode khaksa se kham tongkha, a jora hwnkhe chwng. Ani gan gan to khamwi paikha. Ang to already pran paikha, hwnkhe chini bo ode kham tongkha. Mani yar yar ko kun somo jikri kya ba? Current tong la, current tar kham. Current tar ko hai lagan se joi krai nai. Current gwnang gai. Na sigi ni khamri ma tong ta ta jin ja fridge nai na sigi ma khamri ka. Tiklainani kuno chance kwrwi kha. Chance maliya. Pura yang bwskango se horong okong tong hai khe chwng kuno chance maliya tiklainani. Omo bo jaga kwlai. Omo Mangkanto. Mangkanto, Bisol par ta. Belbari TSR camp hwnkhe simo ta. Nini bumung? Santosh Debbarma. Santosh Debbarma. Omo bo PS bai khobjak? Radhapur. Radhapur. Nok hwnkhe to Radhapur kwlai to tamo. Dugan kha Chomnogo. Chomnogo tamo. Total kaibwswk dugan khamkha na oro? Oro tinta khamkha. Tinta khamkha na? Je fire. Fire saliya. Bai sokni borok. Oh. Pura khamwi kwlai bai borok hoki simi. Emne dugan duita digi rogo khamkha da oro thurjakya bla. Hwnkhe khobor phone bai no sahorwi bathai naikha o hor pura nangjak. Pura nangjak. Kaibwswk dugan rok khamkha oro? Tinta dugan kwlai. Tinta dugan. Nini dugan khe bo jikhla? Ani dugan khe to omono. Tam dugan nini? Tong dugan, tong dugan, emni kota, tamo nai joto manwi no motamuti manthogo oro. Bwswk malwngni khoti rok wngkha na nini? Emni 10-12 lakh rokomni khoti wngkha na. Bahai khe khamkha, sonja harok to tong, na khe bui sok tei kwlango, na khe bo bahai system khe khamkha. Abo to bui sok tamo bo saimaya. Tamo bomtwi khe hor bachakha. Abo hai hor pura kupulung dugan simi se nukha simi. Manwi le kaisa phano bachiliya, fridge tongo. Tai mairung. Rok emne 10-12 lakh ni manwi ta. Omo bo jaga kwlai? Omo dugan hwnkha hinkhe Jirania thana kwlaio. Hwnkhe dugan je rwnai malik ni document kagoj rok hwnkhe Radhapur thana. O je jaga dugan khamani o jagani bumung khe tamo? Bisu Chandra Para. Bisu Chandra Para. Mane Mangkanto Chomni hinwi bo sinijago ta na? Mangkanto Chomni no prai abo hwnkhe joto no sai manta. Nini mung khe? Ani mung khe Budi Kumar Debbarma. Budi Kumar Debbarma. Hati jormani 70,000 abo khamkha, hwnkhe miya joto wngjakya bara abo khamkha. Kisa tisai tonmani 2,5000 motom kisa gura abo khamkha. Dugan mal rok khe bwswk tongna nini simi saichung? Dugan mal 2 lakh rok le tongo. Dugan mal simi abo hai rok. Hwnkhe rang khe bahai khe nogo tonyawi odom tono nang nini rang no khe? Rang khe, je sarigo phalmani hwnkhe logi tlang tlang thango nogo, hwnkhe tai tlang jakya ta. Nini thwi banta hwma khe abo khe odom tono? Odom tono. Tlang jakya. Nini thai jakya. Nini bumung khe tamo? Tam tam nwng mal phal oro dogano? Ano oro mal tei mairung. Alu, piyaj, thok, thok, naikrel thok, motom thok, saban, tei moso, moso kwthang, moso kwthwi, piyaj, risum, bebak manthogo. Tabuk, noksi, wakra, thanda, paithak tongo. Akran, berma. Omo khe tam thai hinjak? O jagani, o jagani, o jagani. Bisu Chandra. Media person rokno belai kha khama kok, miya horni prai 2:30 omo hai jorao khobor mankha, abo khe koktwma mankha. Oro Mangkanta Chomoni, oro TSR camp gana o. Omo Belbari VC ni under o no kwlaio, obo ani bo VC no. Ani bo Belbari VC no. Obo Belbari sub zone ni under o kwlaio. Ang khwnamani loge loge tini phungo ang phaikha, nai phaikha. Oro khoroktham chini phalnok khamwi ekdom pura manai mungsa phano marokliya hai se. Chini takhuk Buddhi Takhuk Santosh, Takhuk Subhas ni dugan, oro je tongbaimani, phalnok tongbaimani, bongni manwi khwnwi pura tip borok, miya sarigo oro phalnogo joto bongni phalwi yakwi agini hai kheno sarigo 8ta 9ta o borok dugan bondo riwi nogo jani jaja nogo thangbaikha. Aboni yagulo horni prai 2ta 2:30ta rogo obo khamani koktwma mankha. Khorok bwswkni khamkha? Khoroktham, khoroktham. Bumung khe tamo tamo sa? Buddhi Debbarma, Subhas Debbarma tei Santosh Debbarma ni. Bwswk rokni mal rok? Mal khe bono oro kuplung kuplung no ekdom hai se. Mungsa phano marak liya, karon thwi tongmani jora o le sabo saimana ba obo hai incident wngna hinwi. Tei oro dugan nanglaijakni bagwi kaisa khamkaino, khungtamno khamwi thangbai khe ta abo hai ta. Manwi khe kuplung kuplung no onek khoti wngkha borokni, totally borokni 15 lakh khairok le khoros wngkha na. Mane o jaga eko thangkha na ta, damage wngkha na borokni property. O sorkar theke rok tamo kunu tam bahai? Salainai tabuk chwng tosil no ringnai, SDM level o kok salainai, bahai tamo bwswk borokno oko khlaiman abo chesta khai tongo. Chini okorok bo tosil rokno bo chwng sajak khainai, borok oro spot visit khainai, erpore chini DCM bai kok salainai, bai chini tribal welfare jeta SDM level o tongmani, oboni hoi borok bai bo salainai, tamo khlaiman chwng khainai, tei chini TTAADC no hoi tongo. Chwng obono twiwi chwng kok salainai chini sakao. Tabuk jora kunu koklam da salaikha? Tabuk jora chwng tosil rokno sahojak, SDM level o inquiry ni bagwi. Hwnkhe naigena tabuk, tini no jotono processing to complete khlainai. A horo phalnok khamwi thapla chamani koktwma mankhe no tang salo patimung thaio thangwi sogwikha MDC Ganesh Debbarma no khobwi tei kubun adong. Aboni yagulo phalnokni nokphangrok bai kok sakha MDC Ganesh Debbarma. Oro bo Belbari bisi, sinamo hwnkhe TSR camp khe jotono sinang khe chwng Mangkata, khe Bisi Chandra Para. Abo hai khe chwng sinijago. Oro chwng saimankha oro norok bo nukha. Sompurno chini oro borok bo bubagra bo, bubagra bo. Sompurno tini horni 3ta, 2:30 haio, 2:30 haio thik oro TSR camp rok bo tongo. Sompurno boni dugan kaisa phano saimaliya, tamo khe khamkha borok tabuk bo saimaya. Borok ojana, borokno TSR rok sochawi se borok saimano, tamo khe khamkha. Boni idea khe tabuk borok to kebo bai sotru bo kwrwi. Phiyaba obo chini idea hwnkhe tabuk chwng current rok bai phano nangwi mano. Abo khe chini idea. Sompurno mungsa phano marokliya. Plus bongni dogan rogo je petrol rok tongmani bagwi borok abo bo malailiya borok. Boni bagwi prai bongni oro prai bebak miliwi oro prai 70-80 lakh. Mane sompurno manwi khamjak oro tin jona, tei khe tinta dogan tongmani, tinta dogan sompurno. Oboni bagwi chwng to abono tabuk chini je mansak miya horo fire service rok phaikha, chwng police rokno twiwi phaikha, tamo khlaiman chwng SDM rok bai kok salai bongni bagwi chwng bwswk rok tei bongno help khlaiman, khlaiman hinwi. Tei ba tabuk hothat khlai khe chwng kunu kok bo ringya kho. Tamo khlai mannai, tamo chwng nainai. Sompurno obo hai khe je malik rok mungsa phano kwrwi kha. Tei chini satroni je chora bisirai bini khoroksa, bini chora case. Abo age bo abo thwi banta khajimani bini. Abo nogo bo twlangya kho 70,000. Bosta dai tongmani, khuna dai tongmani. 70,000. Dogano ton tonmani. Dogano baba, abo tongmani. Dogano twlango, abo bini thwi banta khajimani. Abo khe tong bini 70,000 cash. Abo khe cash khamwi thangkha. Boni bagwi oro dogano chwng borok miyano bo tongrijak. Boni bagwi jotono tabuk yago bo khub bisa kwrwi. Aboni bagwi chwng tamo khlainai, chwng joto mansa help khlainai, joto mansa chwng no chaitok lainai. Tai le tama khachino khamwi thangma ba, chwng abo mansak, chwng borok no kok khlai, borok no help khlaimanai. Sir, oro ulmanik bwswk poriman rokni khamkana o jaga manwi? Ang saichung saka bwla, tinta dogan milwi 70-80 lakh hai rok hinwi, sompurno milwi khamkha borok khoroktham milwi. SDM rok bai de koklam rok kisa. Chwng tak sanai, Obo tabuk se saya kok, ang obo appointment bai SDM bai kok sanai tamo. Chwng kok phuru ringhornai SDM bai. Ringjak saya kok, SDM bai. Oi, ang SDM no thumnai tamo kok sai bosi jatoi. Tamo man kha, obo hai rok man. TTAADC ni khe obo hai khe bom rok dan ma je. Chwng TTAADC ni bo nainai tamo borok tamo khaima ang sakalo sakalo borok no bahai khe help khaima nai. Abang sompurno chaitonai, chaitogwi borok no tamo khlainai. O khlainai tini ni bisingo hotat khlai obo siddhanto namani bagwi, siddhanto nawi ang sanai tamo khai borok no help khaima nai. Abang sompurno je mankha chaitonai ang obo paimani pore na, mankha ang chaitogwi. Abai khe a horo phalnok khama bai kwbangma rangmari deramungo kwlaikha phalnokni nokphangrok. Patimungno twiwi amchai gwnangwi nukjakha uanama tei kwmangmung. Khumulwngni simi Suraj Rupinini kokthum Chini Khorang. Tangsalo huijak koktwmani bisingtwi Mungiakami rail station o checking khlaiwi manjakha 10 kg sidi kwran. Manjakmani sidi kwranni hathio hathidor 1 lakh rangmari hai hwnwi no sakha Mungiakami thanani OC Sonesh Debbarma. Paithago patimungo kwrwngjak khoroknwino arrest khlaikha Mungiakami thanani police. A salni patimung tei koktwmani bisingtwi saimankha Mungiakami thanani police ni thani swkangni simino kaisa huijak koktwma sokphaijak tongmani hwnwi. Abo hai kheno tangsalo Mungiakami rail station o chaitogwi naitugma ongkhorwi Bihar hasteni khoroknwi sidi baniya khlainaino arrest khlaikha Mungiakami thanani police. Borokni yago naitugwi manjakha 10 kg sidi kwran, hatio aboni hathidor 1 lakh hai wngnai hwnwi sakha police. Arrest khlaijaknai khoroknwi sidi baniya khlainaini mung Madhu Kumar tei Santosh Kumar. Abo hai hwnwi no sakha Mungiakami thanani OC Sonesh Debbarma. आज दोपहर 1 बजे में हम लोग का पास एक सीक्रेट इन्फॉर्मेशन आया था। इसका अनुसार हम लोग दो बंदा को डिटेन किया और उन लोग का बैग चेक करने के बाद हम लोग total four packet 10 KG गांजा मिला और उसका मार्केट वैल्यू है अप्रॉक्स 1 लाख और उन लोगों का घर, दोनों का घर बिहार में है। और हम लोग अभी NDPS act के अनुसार हम लोग कार्रवाई करेंगे। Yang tei khaksa phaisingtwi Mungiakami thanani police arrest khlaijaknai a khoroknwi baniya khlainairokni mungwi NDPS Act kerongo FIR naharkha. Patimungo tei sabo sabo kwrwngjak tong, abono teibo chaitogwi naitugmung ongkhorjak tabuk police. Teliamurani simi Hironmoni kokthum Chini Khorang. Tripura Football Association ni acknowledgement manwi phainai TFA ni luajijakma bai C Division Football Tournament o thwngnani thangwi tongo TTAADC ni football team. Tangsalo kaisa kokthum panda khlaiwi o kokno sakha EM Suhel Debbarma. A salni kokthum pandao kok sanani thangwi ADC ni Information and Culture Department ni EM Suhel Debbarma sakha, kwdwkma salni yagulo TTAADC ni football team TFA ni acknowledgement mankha, abo belai kheno khatungmani kok hwnwi. Tamoni hinkhe sal kwdwkma romwi, repeat. Tamoni hinkhe sal kwdwkma romwi football thwngkwrwngrokni bagwi TTAADC haphang chaitogwi phaimani paithago gosimung mankha hwnwi. Abo hai sepsap manmani bagwi ADC amchaini thwngnairok state level o thangwi thwngnani sep mankha. Aboni bagwi phainai C Division Football Tournament no thwngnani thangwi tongo TTAADC ni football team, abo hai hwnwi no sakha EM Suhel Debbarma. Chini joto media friends songno, norokno ang belai belai kheno hambai rwo. Tini belai kheno kaisa good news ani logio tongo. Chini TTAADC haphangni Sports and Youth Affairs bedekni Principal Officer. Chwng tini belai kheno khatungmani bisingtwi chwng chini football thwngkwrwng bagwi saklaina thangwi tongo. Chwng sal korma romwi chwng chaitogwi phaimani, chini bubagrani chaitokmung tei chini Honorable CM ni twidulmung bisingtwi. Chwng taklai TFA o chini registration chwng mankha, tei chwng 2024 chini 8 tarik, January 8 tarik o bo chwng chini TTAADC Sports Mission ni chwng obo registration khlai mankha. Tei tabuk chwng chini taklai bising bisingo simi chwng chini TTAADC haphangni bwkhaktwi C Division ni chwng thwngnani kaisa chwng sep mankha. Chini thwngmungno hamjai tongnai chini sikla chwrairokni bagwi belai kheno good news. Aboni bagwi chwng saklaina thangwi tongo, taklai je chini C Division ni jeta thwngnani rokni bagwi chini joto sikla chwla eba thwngmungno hamjagwi thwngwi tongnai rokni bagwi bwskango chwng salnwini bagwi chwng trial khlaina thangwi tongo. Chini TTAADC ni je C Division team samnani bagwi. chini o trial o thanai chini chwng kwbangma nukha chini TTAADC Super League o thwngnai kwbangma kwrwng kwrwng bo tongo, aro thwngnai bo tongo, tei aro thwngpai maya bo tongo. Hingke borokno chwng phainai chini March eba o talni 8 tarik bai 9 tarik o phungni 9ta tamphuru ni simi chini Khumulwng eba chini football stadium bo trial chengjaknai. Haino hai ang norokno repeat khlai phinai, phainai 8 tarik bai 9 tarik phungni 9ta tamphuru ni simi salnwini bagwi chini Khumulwng stadium bo chini C division team khlaina bagwi TTAADC ni bwkhaktwi trial kaisa khlaijaknai, aro norokno participate khlaina bagwi ang norokno khabai lamsogo. Tai chini o trial o jeta chini players select wngnai, boro jephru TTAADC ni bwkhaktwi je C division team wngwi jephru thwngnai, aphuru borokno chwng honorarium bo rwjaknai chini je players no. Aboni bagwi haino hai ang norokno repeat khlai saphinai, norok je thwngmano hamjagwi tongnai chini joto players rok, norok chini officially jeta chini joto je district ni chini JD office tongo, JD office ni bwkhaktwi chwng notification dakti dakti chwng rohorjaknai. Hai phano norokno ang tiyar tongna bagwi khabai koi horo, phainai o talni je 8 bai 9 tarik phungni haino haino repeat khaiphinai, norok Khumulwngo phaiwi norok trial o phainani bagwi norok tiyar tongdi. Division team taklai simi chwng sep mankha, chini sal kolokma chwng chaitugwi phaimani bisingtwi chwng tini o jora mankha. Aboni bagwi chini thwngmung hamjak tongnai chini sikla chwrairokni bagwi o jora chwng jabui rina thangwi tongo. Hambai. Chini TTAADC ni C division dera team wngnai. O team o je players tongnai rok selection wngmani pore jephru chini TTAADC ni bagwi borok thwngo, aphuru borok chwng, borokno chwng officially chwng honorarium bo rijaknai. Borokni kagoj chwng chini trial phaigrani borok swkang chini head office eba chini Khumulwngo o 8 bai 9 tarikh o. Time phungni 9ta ni simi. Hambai. Borok trial o je naigranai borok sabsa best, best of the best player. Jeta chini TTAADC ni strong player swnamwi chwng borokno bwskango sep rwna bagwi chwng jora rwnai. Hambai. Team tongnai. Joto aboni bisingo kwbangma je players tongmani, borokno trial rimani bisingo best of the best player aro kaisa chini ADC ni wngwi kaisa C division team swnamjaknai. Age no bar. Chini C division. Chini ADC ni wngwi. Hambai. A salni kokthum pandao EM Suhel Debbarma ni logeo manjakha TTAADC haphangni Youth and Sport bedekni Principal Officer. Bureau Report, Chini Khorang. Amchaini MLA eba Montri Pranajit Singha Roy ni luaijakma bai Tepania RD Block amchaio dalbidal development ni samung homung khlaijagwi tongkha hwnwi sakha Tepania Gram Panchayat ni Pradhan Ranjan Sharma. Gomati hangkorni Tepania RD Block amchaio development khlainani bagwi dalbidal samung bwtang yago naharjakha. Abo hai kheno amchaini MLA eba Montri Pranajit Sinha Roy ni chaitokmung bai Gram Pradhan Ranjan Sharma ni twidulmung bai dalbidal swkangmungni samung humung khlaijagwi tongkha. Bisiknwi romwi a samung humung khlaijagwi tongo hwnwi sakha Gram Panchayat ni Pradhan Ranjan Sharma. আমি তেপানিয়া গ্রাম পঞ্চায়েতের প্রধান শ্রীযুক্ত রঞ্জন শর্মা। বিগত 2 বছর যাবৎ আমাদের এলাকার 31 আরপিপুর মণ্ডলের বিধায়ক শ্রীযুক্ত প্রণজিৎ সিংহ রায়ের হাত ধরে উনার একান্তিক চেষ্টায় তেপানিয়ার বিভিন্ন অঞ্চলে এই তিনটা ব্রিক সিলিং, এই ছয় সাতটা পাকা রাস্তা, জলসেচের জন্য drain, agri market stall, প্রাথমিক স্বাস্থ্যকেন্দ্র, সার অফিস কাজ হয়ে গেছে। বর্তমানে আরো আমরা তিন চারটা পাকা রাস্তা এবং ব্রিক সিলিং, আরো তিনটা ব্রিক সিলিং এর কাজ আমরা হাতে নিয়েছি। এগুলি আমরা ইতিমধ্যে কাজ শুরু করে দেব। তাছাড়া পেভার ব্লক কয়টি হয়েছে? পেভার ব্লক তিনটা মানে হয়েছে, আরো দুইটার কাজ চলছে। আমাদের গোমতী হাসপাতালে একটা কমার্শিয়াল পেজের কাজ চলছে। তারপরে তেপানিয়াতে anti drug addiction একটা সেন্টার হচ্ছে, ওটা পাঁচতলা, কাজ প্রায় অর্ধেক হয়েছে। এবং তেপানিয়ার যে সাতটা ওয়ার্ড, সাতটা ওয়ার্ডের মধ্যেই পানীয় জলের ব্যবস্থা করা হয়েছে। প্রত্যেকটি ওয়ার্ডে দুই তিনটা করে আমরা পানীয় জলের ট্যাঙ্কি দিয়েছি এবং মানে যতটুকু পারা গেছে যে আমরা পানীয় জলের লেগে, বিশুদ্ধ পানীয় জলের লেগে এলাকাবাসী যাতে বিশুদ্ধ পানীয় জল পেতে পারে, তার লেগে পাইপলাইনেরও আমরা ব্যবস্থা করেছি। আমাদের তেপানিয়া গ্রাম পঞ্চায়েত আদর্শ গ্রাম না হলেও, কিন্তু আদর্শ গ্রাম হতে গেলে যেই সমস্ত সুযোগ সুবিধাগুলি প্রয়োজন, তা সবগুলি আমাদের তেপানিয়া গ্রাম পঞ্চায়েতে আছে। আমি আশা করব আমাদের এলাকার মাননীয় বিধায়ক তথা ত্রিপুরা সরকারের অর্থমন্ত্রী শ্রীযুক্ত প্রণজিৎ সিংহ রায় আমাদের তেপানিয়া গ্রাম পঞ্চায়েতকে আরো বেশি করে তাহলে বিভিন্ন সুযোগ সুবিধা প্রদান করবে, এটা আমার আশা। জয় হিন্দ, বন্দে মাতরম। Abo hai kheno teibo dal bidal swkangmungni samung humung khlaijagwi tongo. Abo bai phainai salo kaham sepsa manai hinwi kha kamung amchaini lukurokni. Udaipurni simi Rajibni kokthum, Chini Khorang. Tabuk kisa lenglamani jora teibo haste hayung tei hakotorni koktwma tubui phaiwi tongo lenglamani yagulo. स्वर्ण कमल ज्वेलर्स प्रेजेंट्स विवाह स्वर्ण उत्सव, 19th जनवरी से पूरे वेडिंग सीजन तक। वेडिंग ज्वेलरी खरीदिए और जीतिए एक romantic couple trip to Vietnam। पाएं गोल्ड ज्वेलरी पर up to 25% making charges off और डायमंड ज्वेलरी पर 100% making charges of. साथ ही लकी ड्रॉ में जीतिए two family trips to Kashmir। Her purchase पर अश्योर गिफ्ट और hallmark old gold exchange पर कंप्लीट वैल्यू। सिर्फ स्वर्ण कमल ज्वेलर्स पर। T&C apply. শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, শুভ বিবাহ উৎসব, 18ই নভেম্বর থেকে 31শে ডিসেম্বর 2025। 20% ছাড় সোনার গয়নার মজুরিতে, 65% ছাড় হীরের গয়নার মজুরিতে। নিশ্চিত উপহার প্রতিটি কেনাকাটায়। দ্বিপাক্ষিক লাকি ড্র, সিমলা, গোয়া ও জয়পুরের honeymoon package. Mega draw, থাইল্যান্ডে হানিমুন প্যাকেজ। পাশাপাশি আছে সোনায় সোহাগা, সোনা ও হীরের গয়না কেনার বিশেষ ডিসকাউন্ট স্কিম। পুরনো গয়নার বদলে নতুন গয়না, জিএসআই আইজিআই পরীক্ষিত গ্রহরত্ন। একেবারে সহজসাধ্য দামে চোখ ধাঁধানো হীরের গয়নার সম্ভার। শুভ বিবাহ উৎসব 18ই নভেম্বর থেকে 31শে ডিসেম্বর 2025। সবার সাদর আমন্ত্রণ। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। আমরা প্রতিদিনই খোলা আছি। রিয়া। ডাকছিলে বাবা? কতদিনের রিলেশন? বছর পাঁচ হবে। কেন? একবার জানালি না। সম্পর্কটা তো আমার, বিয়েটাও আমার, পছন্দও আমার। তোমার জানার প্রয়োজন? এবার তো জানলে। তাহলে আমি যদি গিফট দিই, সেটা আমার পছন্দের হওয়া উচিত। তোকে দিলাম, দেখ। বাবা। 7 দিন ধরে অরিজিতের প্রোফাইল অবজার্ভ করছি। Good choice. তোমারও। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, ভালো লাগায়, ভালোবাসায়। প্রিয় ধর্মনগরবাসী, উত্তর ত্রিপুরার অন্যতম বৃহত্তম জুয়েলারি শোরুম আপনাদের প্রিয় রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি আসছে নতুন রূপে, নতুন ঠিকানায়, কালীবাড়ি রোড, ধর্মনগরে। হ্যাঁ, এবার ধর্মনগরে খুলছে প্রায় 2000 স্কোয়ার ফুটের চমৎকার বিশাল নতুন শোরুম। শুভ উদ্বোধন 15ই ডিসেম্বর 2025। শুভ উদ্বোধনী অফার, প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার কেনাকাটায় 700 টাকা ছাড়, হীরের গয়নার মজুরিতে সম্পূর্ণ 100% ছাড়, রূপোর গয়নার মজুরিতে 20% ছাড়। এতেই শেষ নয়, প্রতিদিন লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে জিতে নিন 30টি মাইক্রো ওভেন। প্রতিটি কেনাকাটায় রয়েছে নিশ্চিত উপহার, আর থাকছে ফ্রি জ্যোতিষী পরিষেবা। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, ধর্মনগর, কালীবাড়ি road, power house quarter complex. সবার সাদর আমন্ত্রণ। Lenglamani yagulo haino hai lamsogo chini Kokborok koktwmao. Haino hai phaidi nailai phirano tinini koktwma bokhorokrok. TTAADC haphangni luajijakma bai Maharani Gamaria amchaio kaisa pandani bisingtwi Maharani Sudaksini mungwi kwtal community hall ni holongthai kaijakha TTAADC CEM Purna Chandra Jamatia ni yagromwi. Manjakha EM Kamal Koloi, Jamatia hoda okrano khobwi tei kubuni adongrok. Ambasa mondolni luajijakma bai Demdum Kochusora amchaio khlaijakha BJP ni kaisa lukuthum panda. Manjakha BJP ni haste tangphang Bipin Debbarma, ex MP Rebati Tripura, Ambasa mondol achukphang Ajay Adhikari no khobwi tei kubuni adongrok. Koktisal hor kuthugo Belbar VC amchaini Mangkanta Chomoni TSR camp ganao tongmani khungtham phalnok hor khamwi thapla sakha. Abo hai patimungni koktwma mankha hwnkheno tangsalo patimung thaibo thangwi sogwikha MDC Ganesh Debbarma. Tangsalo huijak koktwmani bisingtwi Mungia Kami rail station o checking khlaiwi manjakha 10 kg sidi kwran. Manjakmani sidi kwranni hathio hathidor 1 lakh rangmari hai hwnwi no sakha Mungia Kami thanani OC Sonesh Debbarma. Paithago patimungo kwrwngjak khoroknwino arrest khlaikha Mungia Kami thanani police. Tripura Football Association ni acknowledgement manwi phainai TFA ni luajijakma bai C Division Football Tournament o thwngnani thangwi tongo TTAADC ni football team. Tangsalo kaisa kokthum panda khlaiwi o kokno sakha EM Suhel Debbarma. Amchaini MLA eba Montri Pranajit Singha Roy ni luajijakma bai Tepania RD block amchaio dalbidal development ni samung homung khlaijagwi tongkha hwnwi sakha Tepania Gram Panchayat ni Pradhan Ranjan Sharma. Tabuk koktwma sukhrubwi. Haino hai scholarship manyani bagwi OBC Welfare Department ni Director Nirmal Biswas ni tangno gherao khlaikha OBC ni students rok. A patimungno twiwi OBC Welfare Department tongphlajak tangsalo. Asole patimungno twiwi OBC ni student rok sakha, waire waino borokni scholarship ni bagwi OBC Welfare Department bai phaiwi malai phaimani. Phiyaba mungsa samung khlaijakya hinwi. Paithago tei mungsa lama kwrwi wngwino OBC Welfare ni tangno gherao khlainani nangkha hinwi sakha student rok. স্টাইপেন্ডের জন্য স্কলারশিপ পাচ্ছি না 2024-25 সেশনে। তো এখানে আসছি ওই আগস্ট মাস থেকে, স্টাইপেন্ড ঢুকে না, ঢুকে না, তারা বলছে আসবে, আসছে, আসবে, আসছে, এই করে, এই করে করে 2025 পেরিয়ে 2026-এ আজকে 2 মার্চ। তো এই জন্যই আসা। কি বলে এখানে আসলে? এখানে তারা বলছে, তারা ওই ফেব্রুয়ারির 28 তারিখ পর্যন্ত ডেট দিছিল, এখন আর তারা কথা রাখতে পারছে না। ওই আজকে আমরা এলাম, তো এখন ম্যাডামে বলতেছে ম্যাডামে আর ডেট দিতে পারবো না, ম্যাডামের হাতে কিছু নাই। এখন যে আধিকারিকের সাথে দেখা করতে আসলেন, আধিকারিক কি আছে? না, স্যার নাই। কি করলো ওখানে? ম্যাডাম তো কইতাছে স্যার আইবো, আমরা বইতাম, এতটুকুই কইতাছে। ম্যাডামের হাতে আর কিছু নাই, ওই দুইজন গেছে ওবিসি ওয়েলফেয়ার থেকে দিল্লি, এতটুকুই, আর কোনো কথা নাই। ম্যাডাম আর ডেট দিতে পারতো না। কতবার আসেন এই নিয়ে? কতবার এখানে আইছেন? এখানে চার পাঁচবার আওয়া হয়েছে। এই আগস্ট মাস থেকে চার পাঁচবার আওয়া হয়েছে, এই মার্চ মাস পর্যন্ত। কি কয় আইলে? আইলে এই কয় টাকা ঢুকবো, তারপরে ফোনও করি, এত বাজে ব্যবহার ওয়েলফেয়ার অফিসে, মানে মা বাপ তুই গালি দেয়। তারপর কলেজ থেকে তো আছে, এই টাকা যে দিতে পারতেছি না, কলেজ থেকে তো প্রেশার আছে। কি করবেন, মানে এই ব্যাপারটা নিয়ে মুখ্যমন্ত্রীর কাছে কি কোনো? মুখ্যমন্ত্রীর কাছে তো এটাই কওয়া যে আমরা যাতে তাড়াতাড়ি স্টাইপেন্ডটা পাই, আর যাতে আমাদের ভোগান্তি না হয়, তো এটাই স্যারের কাছে কওয়া, আর কিছু। তো 6-7 মাস ধরে আমাদের স্কলারশিপ যে রয়েছে, স্কলারশিপটা আমরা এখনো পাইনি। তো আজকে অনেকদিন ধরে আমরা অনেকবার আসছি এখানে ওবিসি ওয়েলফেয়ারে, বাট কোনো আমরা টাকা পাওয়ার জন্য কোনো একজ্যাক্ট কারণ পাচ্ছি না। আসলে তারা বলে যে টেকনিক্যাল ইস্যু, তারপরে বলে মিনিস্ট্রি সই দিচ্ছে না, এটা এটা বলে আমাদের হয়রানি করাচ্ছে। তো আজকে বিগত অনেকদিন ধরে আমাদের কিছু out of state student রয়েছে, স্টেটের স্টুডেন্ট রয়েছে, তারা স্কলারশিপ পেলে, আমরা তো মিডল ক্লাস থেকে বিলং করি না, তো স্কলারশিপ পেলে কেউ সেমিস্টার ফি দেয়, তো আমরা এই জন্য দিতে পারছি না, কেউ এক্সামে বসতে দিচ্ছে না কলেজ থেকে। আমাদের অনেকবার হ্যারাসমেন্ট হতে হচ্ছে, কলেজ থেকে হচ্ছে, প্রবলেম হচ্ছে, মানসিক প্রেশার হচ্ছে। এই জন্য আমাদের যে প্রাপ্য স্কলারশিপটা আমরা এখনো পাইনি। তো এই জন্য অনেকবার এসেছি আমাদের। দপ্তর থেকে কি বলা হয়? দপ্তর থেকে বলছে যে টেকনিক্যাল ইস্যু, এরপরে বলা হচ্ছে যে মিনিস্ট্রি সই করছে না, ফান্ড নেই, এসব বলে আমাদের অনেকবারই ইয়ে করা হচ্ছে। আপনারা এই নিয়ে কতবার এলেন? এ নিয়ে আমরা ছয় সাতবার উপরে এসেছি সবাই। কেউ আসছে সাবরুম থেকে, কেউ বিলোনিয়া থেকে, কেউ দিয়ে খোয়াই থেকে আসছে, ধর্মনগর থেকে আসছে। আমাদের কোনো কিছু দিচ্ছে না এভাবে। আজকে এসে কি দেখলেন? আধিকারিক কি আছে? আজকে আধিকারিক নেই, স্যার বলছেন মাইনরিটিতে গেছে। সবসময় আসলে এটাই বলে, স্যার থাকে না। এই বিষয়টা নিয়ে মানে কি বলবেন রাজ্যের মুখ্যমন্ত্রীকে? আজকে আমাদের এটাই একমাত্র চাওয়া যে আমাদের টাকাটা যাতে আজকের মধ্যে আমাদের দিয়ে দেয়। যদি আজকে না দিতে পারে তাহলে? আমরা পরবর্তী সময় আমরা রাস্তাতে বসতে বাধ্য হব। কতজন স্টুডেন্ট আছেন আপনারা? আমরা প্রায় রয়েছে অনেকজন, 2-3 হাজার স্টুডেন্ট রয়েছে আমাদের। Abo hai kheno paithago OBC ni director ni khukni kok manwi gherao khlaimani rosawi naharjakha. Phiyaba asol abai khe OBC department ni director ni tangno gherao khlaijakmano twi nukjakha tungphlamung. Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum, Chini Khorang. Tongthaino kichik misik wngjak, phiyaba tabukswk jora khungsa phano PM Awas Yojana ni bwkhaktwi rwjakya kho tongthaino. Abo hai kok silsamung kasakha Jompuijala block Latiasora village ni Kalidantapara amchaio. Asolo PM Yojana Awas ni sepsap manya tongnai khoroksa chakrajwk sakha, borokni ration card Antyodaya wngphano PM Awas Yojana ni nok tabukswk jorao khungsa bo manya kho hwnwi. Aboni bagwi belai kheno deramungo kwlaijak hwnwi. আপনি মাসি ঘর পাইছেন না? দিছে না? ঘর দি ফাইট্টা গেছে কেমনে? বৃষ্টি আইলে জল পড়ে। কিতা করেন আপনারা আপনি? কিতা করেন? আমি কাজ টাজ করেন? হ্যাঁ। নাম কিতা আপনি? আমি? হ্যাঁ। অনিতা। আপনার স্বামীর নাম কি? রমণী। এই জায়গাটার নাম কিতা? জানি, কালীদত্ত। কালীদত্তপাড়া, লাঠিয়াছড়া ভিলেজ। লাঠিয়াছড়া। তো ঘরটা দিয়ে একবার পুরোটা ফাইট্টা গেছে গা? Bureau Report, Chini Khorang. Ambasa Dulubari Lahar Kotorni Dolai Twima sakao tongmani jaijor achomsa baikhlaimani bai lukurok jwngjalo kwlaimani, aboni bagwi kwtal jaijor swnamjakmani. Phiyaba jaijorni samung humung low quality bai swnamjagwi tongkha hwnwi kasakha koksil samung. Aboni bagwino a kwtal swnamjakmani jaijor bainani naiwi tongkha hwnwi koksil samung rwkha amchaini lukurok. Abo hai samung humungno nugwi achaijak tabuk dalbidal swngmung. এখানে এই যে ব্রিজের কাজটা করতেছেন, এই ব্রিজের কাজটা কয়দিনের মধ্যে শেষ হইব এবং কি কাজ করতেছেন এটি আপনারা? এটা ব্রিজটা সেট করবার লেগে। হ্যাঁ। ব্রিজের মাটি যেতেছে গা, তার জন্য আপনার কি দেওয়া হয়েছে, কোয়ালিটি দেওয়া হয়েছে, মাটি ফিলিং করা হইব, ব্রিজটা যাতে শক্ত হয়ে থাকে না, তার জন্য এটা দেওয়া হয়েছে। কাজের সাথে সাথে যে এটি ভাঙ্গা পড়তেছে, কাজ করতেছে না ভাই? অন্য আপনার কি নরম, তার জন্য প্রোটেকশন দেওয়া হইতাছে এটা। নরম দিচ্ছে, তাহলে প্রোটেকশন দেওয়া হইছে। না, না, আমরা প্রোটেকশন দিছি, তারপরেও সেম ভাবে ভাঙ্গা পড়তেছে জিনিসটা। প্রোটেকশন দেওয়া হইতাছে, স্যারের নরম। আপনারা ওয়াল তৈরি করছেন, এদিকে কাজ করছেন, এরপরেও এই জিনিসটা ভাঙ্গা পড়তেছে। কাজের সাথে সাথে জিনিসটি এদিকে ভাঙ্গা পড়তেছে। কাজ করতেছে, আমি তো দেখলাম গিয়া। এদিকে কাজ হইছে, এদিকে নেট দিতেছে, এখনো নিচে দিছে। পুরা উঠছে না। এটা কোন ডিপার্টমেন্টের মাধ্যমে? যে এনএইচআইডিসিএল। এই যে কাজটা করছেন, এই যে মাটি ফিল আপ করছেন, এই যে ফাঁকা আছে, চলাই লই তো এই যে মাটিটা কাটতে লইয়ে ফিল আপ করা, এটা ফুল হইছে না। ফুল হইছে না, আরো ফিল আপ করা হইছে। তারপরে এদিকে আবার নেট দেওয়া হইছে। না, না, ওইদিকেও আরসিসি হইতাছে, এদিকেও আরসিসি হইছে, তো এইদিকে আপনারা পাথর দিতাছেন কেন? আরসিসি কেন হইল না? না, এটা হিট দিছে। এটা লেগা আপনার নেট দিয়া এটা পাথর দেওয়া হইছে। আরসিসি করা হইতো না এটা? এটা এখন আপাতত হইতো না, এটা প্রোটেকশন দিবার লেগে আপাতত এটা দেওয়া হইতো। কিন্তু পাথর দেওয়ার পরও যে ভাঙ্গা পড়তেছে, এই যে ভাঙ্গা, এই যে না, না, পাথর দেওয়ার পরে ভাঙ্গা। Khowaini simi Biplobni kokthum, Chini Khorang. Haino hai jotono waisa bai recruit tlangnani sanmungno tisawi tangsalo 2024 bisini TET 2 qualify wngjak candidates rok Education Department o thangwi TRBT ni chairman Paritosh Ranjan Deb bai malaikha. A salo koktwma thumnairokni bwskango kok sanani thangwi TET 2 qualify wngjak khoroksa candidate sakha, laithanai 21 February salmario TRBT department ni 1020 vacancy post o teacher recruitment ni advertisement rwjakmani. Aroni bisingo 755 candidates rokni bagwi vacancy tubujakha hwnwi. Aboni bagwino chairman bai malaikha hwnwi. Phiyaba TRBT ni chairman sakha abo haste haphangno decide khlaio hwnwi. 24-25 TET 2 qualified ক্যান্ডিডেটরা সবাই একত্রিত হয়েছি, কারণ গত 21শে ফেব্রুয়ারি টিআরবিটি থেকে টেট 2-তে 1020টি ভ্যাকেন্ট পোস্টে শিক্ষক নিয়োগের একটি বিজ্ঞপ্তি জারি করে। যেখানে দেখা গেছে আমরা টেট 2 কোয়ালিফাইড 1488 জনের মধ্যে রিজার্ভেশন ক্রাইটেরিয়া মেনে ওই 1020টি ভ্যাকেন্ট পোস্টের মধ্যে মাত্র প্রায় 750 জনের মতো ক্যান্ডিডেট চাকরি পাবে। বাকি প্রায় 738 জনের মতো টেট 2 যোগ্য ক্যান্ডিডেট এই নোটিফিকেশন অনুযায়ী চাকরি পাওয়া থেকে বঞ্চিত থাকবে। আমাদের এটাই বক্তব্য যে আরটিআই তথ্য অনুসারে 4000-এর উপর ভ্যাকেন্ট পোস্ট থাকা সত্ত্বেও কেন আমাদের সকল টেট 2 কোয়ালিফাইড 1488 জনকে একত্রে নিয়োগ করা হচ্ছে না? আমরা আমাদের শিক্ষামন্ত্রী তথা মুখ্যমন্ত্রী ডক্টর মানিক সাহা স্যারের কাছে এটাই আবেদন রাখছি যে টেট 2-তে শূন্য পদের সংখ্যা বৃদ্ধি করে পুনরায় শিক্ষক নিয়োগের বিজ্ঞপ্তি জারি করে আমাদের সকল টেট 2 কোয়ালিফাইড ক্যান্ডিডেটদের যেন অতি শীঘ্রই একত্রে নিয়োগের একটা সুযোগ করে দেওয়া হয়। Rajakhor Agulini simi Pranabni kokthum, Chini Khorang. Koktisal horo Kamalpur bwkhaste Salma thanani Jayanti Bazar amchaini CPM Anchal Committee tangphang Narayan Namasutroni tongthai nok hor soksajakmani loge loge rubber bagan tanphaiwi kwlangjakmani koktwma. A salo CPIM Dolai Hangkor tei Kamalpur bwkhaste committee ni ojamarok koktisalo CPIM Anchal Committee tangphang Narayan Namasutroni nok huk visit khlainani thangkha CPIM Dolai Hangkorni kwcham tangphang Anjan Das. O patimungno twiwi CPIM bodolni bwkhaktwi Jayanti Bazar amchaio khlaijakha kaisa khadumani rally. Dhalai জেলার মধ্যে সবচাইতে সন্ত্রাস কবলিত এলাকা সালেমা ব্লক সদর সহ আশপাশ এলাকা। সালেমা ব্লক সদরে সিপিআইএমের পার্টি অফিস বহুবার আক্রান্ত, সামগ্রী লুট হয়েছে, অগ্নিসংযোগ হয়েছে। সালেমা ব্লক সদরে সিপিআইএমের বহু নেতাকর্মী বারবার রক্তাক্ত আহত হয়েছে 2018 সালের পর থেকে। এটা বলা যায় বিজেপি দুর্বৃত্তরা বিজেপি নেতৃত্ব এবং জনপ্রতিনিধিদের সিদ্ধান্ত অনুযায়ী সিপিআইএম করা যাবে না, লাল ঝান্ডা ধরা যাবে না, সিপিআইএম এর সঙ্গে কোনো সম্পর্ক রক্ষা করা যাবে না, এই হুলিয়া জারি করেছে। প্রচণ্ড ভয় ভীতি উপেক্ষা করেই লাল ঝান্ডার সৈনিকরা স্থানীয় দাবিতে, জনগণের দাবিতে, রাজ্যের দাবিতে, বিভিন্ন স্বার্থ সংশ্লিষ্ট দাবিতে কেন্দ্রীয় সরকার এবং রাজ্য সরকারের জনবিরোধী নীতির প্রতিবাদে ধারাবাহিকভাবে আন্দোলন কর্মসূচি জারি রাখছে। এর ফলে শাসক গোষ্ঠী জনবিচ্ছিন্ন হচ্ছেন, তাদেরকে মানুষ প্রতারক, বিশ্বাসঘাতক হিসাবে চিহ্নিত করেছেন। ভোটের আগে যে প্রতিশ্রুতি দিয়েছিল, একটা প্রতিশ্রুতি কার্যকরী করে না। তাই মানুষ এই দলের প্রতি ক্ষুব্ধ, মানুষের পুঞ্জীভূত ক্ষোভের বহিঃপ্রকাশ বিভিন্নভাবে ঘটতে শুরু করেছে। এই জনবিচ্ছিন্ন বিজেপি দল হতাশা থেকে আরো সন্ত্রাসকে বাড়াবার জন্য ভূমিকা নিচ্ছে, কিন্তু তারা বুঝতে পারছে না তাদের পায়ের তলার মাটি সরে যাচ্ছে। মানুষ তাদেরকে পছন্দ করে না। তাদের মিছিল মিটিং কর্মসূচিতে যারা যাচ্ছে তারাও বিজেপিকে ভোট দেবে না, বিজেপির প্রতি তাদের সমর্থন নেই। গত 16ই জানুয়ারি এই সালেমা অঞ্চল কমিটির অন্যতম নেতা, সিপিআইএম এর সদস্য এবং তপশিলি জাতি সমন্বয় সমিতির অঞ্চল সম্পাদক নারায়ণ নমশূদ্রের বাড়িতে অগ্নিসংযোগ করে, তার অটো ভাঙচুর করে। আবার তার ঠিক 15-16 দিন পর 31শে জানুয়ারি আবার তার বাড়িতে আক্রমণ হয়। গতকাল 1লা মার্চ তার বাড়িতে গভীর রাতে বেলা রাত্র 2টায় তার বাড়ি, তার ঘরে অগ্নিসংযোগ করে, ঘরের পাশেই খড়ের পালাতে আগুন দেয় এবং সে অত্যন্ত অর্থনৈতিক সংকটে নিমজ্জিত। ঋণ করে সেখানে টাকা সংগ্রহ করে কিছু তার জায়গা ছিল, টিলা জায়গা, এখানে 300 রাবার চারা লাগিয়েছেন। এই চারাগুলিকে সবগুলিকে কেটে শেষ করে দেওয়া হয়েছে। কিছু অল্প গাছ ছিল, পুরনো গাছ, এখানে আগুন দিয়ে দেওয়া হয়েছে। এই যে বর্বরতা, বিজেপি করুক, কংগ্রেস করুক, বামফ্রন্ট আমলে রাবার বাগানের শুরু হয়। নৃপেন চক্রবর্তী দশরথ দেববর্মার হাত ধরে ত্রিপুরার গভীর জঙ্গল পরিষ্কার করে রাবার বাগানের কাজ শুরু হয়। আজকে ত্রিপুরার বিজেপি জোট সরকারের 8 বছরের অপশাসনে সীমাহীন দ্রব্যমূল্য বৃদ্ধি, দারিদ্রতা, বেকারত্ব যখন কুরে কুরে খাচ্ছে গোটা রাজ্যকে, তখন সন্তান বিক্রি হচ্ছে, অভাবের যন্ত্রণায় মানুষ হতাশাগ্রস্ত। এই সময়ে রাবার অর্থনীতি ত্রিপুরাকে টিকিয়ে রেখেছে। এটা বামফ্রন্ট সরকারের সাফল্য। বামফ্রন্ট আমলে বহু বিরোধী দলের নেতা, বিরোধী দলের কর্মী, সমর্থক রাবার বাগান করেছেন, একটা বাগানে আগুন দেওয়া হয়নি, রাবার বাগান কেটে ফেলে দেওয়া হয়নি। ত্রিপুরার উন্নয়নের ক্ষেত্রে একটা গুরুত্বপূর্ণ ভূমিকা ছিল। তখন গণতন্ত্র ছিল, মানুষ স্বাধীনভাবে তার কাজ করতে পারত, স্বাধীনভাবে ভোটে অংশগ্রহণ করতে পারত, স্বাধীনভাবে রাজনৈতিক কর্মকাণ্ডে অংশগ্রহণ করতে পারত, সরকার বিরোধী আলোচনা করতে পারত। এখন সরকার বিরোধী আলোচনা করা যাবে না, কোনো আন্দোলন কর্মসূচি গ্রহণ করা যাবে না। এই আন্দোলনের মধ্যে লাল ঝান্ডার সৈনিক হিসাবে অনেকের মধ্যে নারায়ণ নমশূদ্র অন্যতম। তাই নারায়ণ নমশূদ্রকে বারবার টার্গেট করা হচ্ছে। নারায়ণ নমশূদ্রের মতো যারা আছে, কিছুদিন আগে এই এলাকার অক্ষয় নমশূদ্র, তার বাড়িতেও হামলা হয়, আক্রমণ হয়। এই যে বর্বরতা, গণতন্ত্রকে টিপে খুন করা, স্বৈরাচারী কার্যকলাপ, অগণতান্ত্রিক কার্যকলাপ, এটা মেনে নেওয়া যায় না। তাই আজকে আমরা এখানে বিক্ষোভ মিছিল করেছি। মানুষ এর বিরুদ্ধে প্রতিবাদ জানাচ্ছেন। বিভিন্ন অংশের মানুষ, নবীন প্রবীণ, তারাও বলছেন, আমরা যখন নারায়ণ নমশূদ্রের বাড়িতে মিলিত হয়েছি, আমাদের জীবনে 80 বছর, 90 বছরের বয়স্ক প্রবীণ লোক বলছেন, আমাদের জীবনে এমন ঘটনা কখনো দেখিনি। 78 সালের আগে কংগ্রেস সরকার ছিল, 78-এর পরে বামফ্রন্ট এসেছে, এমন কর্মকাণ্ড, এমন স্বৈরাচারী কার্যকলাপ কোনোদিন দেখিনি। এটা কি শুরু হয়েছে? আমাদের বলছে, আপনারা প্রতিবাদ করুন, এর একটা শেষ হওয়া উচিত। আমরা তাই জনগণের কাছে বিনম্র আবেদন করব, এই গণতন্ত্র হত্যাকারী, দুর্নীতিতে নিমজ্জিত সরকার, স্বৈরাচারী মস্তান রাজের বিরুদ্ধে সোচ্চার হন এবং শান্তিকামী গণতন্ত্র প্রিয় মানুষ ত্রিপুরাকে ধ্বংসের হাত থেকে রক্ষা করবার জন্য এগিয়ে আসুন। আজকে আমরা বিক্ষোভ মিছিল করে এখানে পথ অবরোধে মিলিত হয়েছি, তাতে কিছু মানুষের সমস্যা হবে। আমি বিনম্রভাবে আবেদন করব, আমাদের এছাড়া কোনো পথ নেই, আন্দোলন আমাদের চালিয়ে যেতে হবে। ব্যাপক সংখ্যক মানুষের সমর্থন আমাদের পাশে আছে, মানুষ চাইছে আন্দোলন গড়ে উঠুক। তাই এই পথ অবরোধ কর্মসূচির জন্য যারা একটু ক্ষতিগ্রস্ত হয়েছেন, সময় একটু নষ্ট হয়েছে, তাদের প্রতি দুঃখ প্রকাশ করে আমাদের এই আন্দোলনকে সমর্থন করবার জন্যে, নৈতিক দিক থেকে সংহতি জানানোর জন্যে আবেদন রেখে আমি আমার কথা বলা শেষ করলাম। ইনকিলাব জিন্দাবাদ, সিপিআইএম জিন্দাবাদ। Khowai ni simi Biplop ni kokthum, Chini Khorang. Tangsalo Pradesh Congress ni luwajijakma bai Iran tei Israel bisingo choproklaimani patimungno twiwi khajumani phunuklaikha Congress ni adongrok. Manjakha Pradesh Congress ni spokesperson Prabir Chakraborty no khobwi kubuni adongrok. Asalni pandao kok sanani thangwi Pradesh Congress ni spokesperson Prabir Chakraborty sakha, Municipal Corporation ni dalbidal patimungno twiwi MC Mayor no deputation yapharnani bagwi Congress ni bwkhaktwi jora sanmani taldok laiwi tongkha, tabuk phano jora rwjakya wngma bai AMC Commissioner no deputation yapharnani bagwi samani. Phiyaba Commissioner kubun hasteo thangjak tongmani bagwi deputation ni tang bwtang mwthakjakha. Aboni bagwi Iran tei Israel choprokjakmano twiwi khajumani phunukha Congress Bhavan bwskango. আমাদের নির্বাচিত, তথাকথিত নির্বাচিত স্বশাসিত সংস্থাসমূহের যে লাগামহীন দুর্নীতি, পৌর পরিষদের 16 কোটি টাকা তছরূপ, এগুলি জানেন আপনারা। এই বিষয়ে আমরা আগরতলা পুর নিগমের মাননীয় মেয়রের কাছে প্রদেশ কংগ্রেসের পক্ষ থেকে চিঠির মাধ্যমে আবেদন করেছিলাম, আমাদের একটু সময় নির্ধারিত করে দেওয়ার জন্য, যাতে আমরা এই বিষয়গুলি নিয়ে ওনাকে অবহিত করতে পারি, আমাদের মতামত আমরা তুলে ধরতে পারি, ওনার যে বক্তব্য এটাও যাতে আমরা জানতে পারি। আজ, কাল, পরশু করতে করতে 5 মাস পরেও এতটাই ব্যস্ত ওনার সময় হয়নি। বাধ্য হয়ে আমরা তো চুপ করে থাকতে পারি না। আমরা আমাদের নিগমের কমিশনারের উদ্দেশ্যে আমরা চিঠি দিয়েছিলাম যে আজকে তারিখে আমরা 2 তারিখ আজকে, 2রা মার্চ, আমরা ওনার সাথে 12টা থেকে 1টার মধ্যে ওনার পছন্দসই সময়ে আমরা সাক্ষাৎ করতে চাই। উনি ওনার অফিস থেকে জানিয়েছেন উনি স্টেশনে নেই। ব্যাপারটা অস্বাভাবিক নয়। আমরা অনুরোধ করেছিলাম অফিসে যারা জানিয়েছে তাদেরকে যে উনি নেই, কোনো কার্যকারণে নাই থাকতে পারে, কিন্তু ওনার হয়ে ওনার যে কোনো অধঃস্থ আমাদের দাবি সনদটা অন্তত পক্ষে গ্রহণ করুক, যাতে ওনাকে কনভে করা যায়। কিন্তু আজ পর্যন্ত কোনো, এই 1 মিনিট আগে পর্যন্ত আমরা পৌর নিগমের পক্ষ থেকে কোনো রকম বক্তব্য জানতে পারিনি। স্বভাবতই আমাদের পূর্ব অভিজ্ঞতা বলে, সময় তারিখ নির্ধারিত করে দেওয়ার পর আমরা প্রদেশ কংগ্রেসের পক্ষ থেকে ডেপুটেশন দিতে গিয়ে আমরা এমনতর একটা অবস্থার সম্মুখীন হয়েছিলাম যে পুলিশের রণসাজ এতটাই ছিল যে এটা কোনো সীমান্তবর্তী শত্রু দেশের সীমান্তে একটা যুদ্ধ পরিস্থিতির ন্যায়। যে আমরা বরাবরই শান্তি এবং উন্নয়ন, এ দুটোই হচ্ছে কংগ্রেসের অন্যতম আদর্শ। এই যুদ্ধে বরাবরের ন্যায় আমেরিকা এবং ইসরায়েল যুদ্ধের শুরুতে এবং যুদ্ধ পর্ব যখন চলছে, সে সময় বলেছে, আমরা নির্দিষ্ট লক্ষ্যবস্তুতে আক্রমণ করছি। সেই নির্দিষ্ট লক্ষ্যবস্তু কি? নির্দিষ্ট লক্ষ্যবস্তু হচ্ছে ইরানের, নাকি তাদের কথায় বেআইনি পারমাণবিক অস্ত্র ভান্ডার, ইরানের বেআইনি পারমাণবিক অস্ত্র তৈরির কারখানা আর সামরিক ক্ষেত্র গুঁড়িয়ে দেওয়া, এটাই নাকি আক্রমণের লক্ষ্য। তাই আমি আমাদের দেশের সরকারের যারা এই রাজ্যের প্রতিনিধি, আমরা এখনো ধরে নিচ্ছি তাদের মধ্যে একটা বড় অংশ এখনো আছে মানবতা প্রেমী। Rajakhor Agulini simi Pranabni kokthum Chini Khorang. Tinini koktwma aswk jora twino teibo haste hayung tei hakotorni koktwma saimana bagwi choyawi naiwi tongdi Chini Khorang. আনন্দ আর ভালোবাসার দীপ্তিতে গড়া সমুজ্জ্বল পরমা, ঠিক তোমারই মতো। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি নিয়ে এসেছে ডায়মন্ড ফেস্টিভ্যাল। 1লা ফেব্রুয়ারি থেকে 28শে ফেব্রুয়ারি পর্যন্ত ধামাকা অফার। হীরের গয়নার মজুরিতে 75% ছাড়, সাথে হীরের মূল্যে অতিরিক্ত 5% ছাড়। পুরনো সোনা ও হীরের গয়নায় পাচ্ছেন 100% এক্সচেঞ্জ ভ্যালু। সোনা ও রূপোর গয়নার মজুরিতে 20% ছাড়। পরীক্ষিত গ্রহরত্নের মূল্যে 20% ছাড়। প্রতি গয়নার ক্রয়ে রয়েছে নিশ্চিত উপহার। এই বিশেষ অফার চলবে রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারির প্রতিটি শাখায়। উষা বাজার, আগরতলা, ধর্মনগর, বিলোনিয়া, উদয়পুর এবং পোলো সেন্ট্রাল মল, আগরতলা। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, সবার সাদর আমন্ত্রণ। Saboni nwng Agartala? Saboni nwng Bishramganj? Saboni nwng Kanchanpur? O patimungno twino tungphlajak hasteni thwngkwrwng tongkhor. Phiyaba nangmani jorao rwjaknai phwrwngmung. Kok sanai holong, cherok hoknai hasteni hapung hathai. Choywi nai tongdi norok Chini Khorang. সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, শুভ বিবাহ উৎসব, 18ই নভেম্বর থেকে 31শে ডিসেম্বর 2025। 20% ছাড় সোনার গয়নার মজুরিতে, 65% ছাড় হীরের গয়নার মজুরিতে। নিশ্চিত উপহার প্রতিটি কেনাকাটায়। দ্বিপাক্ষিক লাকি ড্র, সিমলা, গোয়া ও জয়পুরের honeymoon package. Mega draw, থাইল্যান্ডে হানিমুন প্যাকেজ। পাশাপাশি আছে সোনায় সোহাগা, সোনা ও হীরের গয়না কেনার বিশেষ ডিসকাউন্ট স্কিম। পুরনো গয়নার বদলে নতুন গয়না, জিএসআই আইজিআই পরীক্ষিত গ্রহরত্ন। একেবারে সহজসাধ্য দামে চোখ ধাঁধানো হীরের গয়নার সম্ভার। শুভ বিবাহ উৎসব, 18ই নভেম্বর থেকে 31শে ডিসেম্বর 2025। সবার সাদর আমন্ত্রণ। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। আমরা প্রতিদিনই খোলা আছি। Khulumkha jotono, bisi thango, bisi phaio, haikheno chini tongthokma tring bo phaio. Aboni bagwino chini Swarna Kamal Jewellers ni bwkhaktwi Tripura hasteni joto lukurokno tongthok tring bisi kwtal tei Christmas ni hamjakma tei kha kaham yapharo. Tongthok tring hambai. প্রিয় ধর্মনগরবাসী, উত্তর ত্রিপুরার অন্যতম বৃহত্তম জুয়েলারি শোরুম আপনাদের প্রিয় রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি আসছে নতুন রূপে, নতুন ঠিকানায়, কালীবাড়ি রোড, ধর্মনগরে। হ্যাঁ, এবার ধর্মনগরে খুলছে প্রায় 2000 স্কোয়ার ফুটের চমৎকার বিশাল নতুন শোরুম। শুভ উদ্বোধন 15ই ডিসেম্বর 2025। শুভ উদ্বোধনী অফার, প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার কেনাকাটায় 700 টাকা ছাড়, হীরের গয়নার মজুরিতে সম্পূর্ণ 100% ছাড়, রূপোর গয়নার মজুরিতে 20% ছাড়। এতেই শেষ নয়, প্রতিদিন লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে জিতে নিন 30টি মাইক্রো ওভেন। প্রতিটি কেনাকাটায় রয়েছে নিশ্চিত উপহার, আর থাকছে ফ্রি জ্যোতিষী পরিষেবা। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, ধর্মনগর, কালীবাড়ি road, power house quarter complex. সবার সাদর আমন্ত্রণ। स्वर्ण कमल ज्वेलर्स पेश करते हैं winter festival grand offers 17 से 27 दिसंबर तक। 25% of gold making charges पर और diamond making charges पर पूरे 100% ऑफ। तो फिर shop, spin and win exciting gifts और साथ ही एक्सप्लोर करें सीजन का biggest solitaire diamond showcase. Visit Swarna Kamal Jewellers, Agartala, Udaipur and Dharmanagar. Chini langmani joto jorano belai kheno nangkukmani. Chini mokol chwngno o jorano tongthokna bagwi chubao. Haiphano chwng chini mokolno naikolna korwi thango. Muitu narwkdi. 90% vision loss chwng jora jorao check up khlaijakma baino mwthagwi mano. Ashwini Netralaya norokni mokolni hamkraini bagwi salbubrumno tongo. Borokni modern equipments tei skilled sak ham nainairok jephru phano tongo norokni bagwi. Ashwini Netralaya ni bwkhaktwi o samadaini jotono kha kaham yapharo. Hambai. Ashwini Netralaya, better eyes for a better tomorrow. Saboni nwng Agartala? Saboni nwng Bishramganj? Saboni nwng Kanchanpur? O patimungno twino tungphlajak hasteni thwngkwrwng tongkhor. Phiyaba nangmani jorao rwjaknai phwrwngmung. Kok sanai holong. Cherok khoknai hasteni hapung hathai. Choiwi nai tongdi norok Chini Khorang.